Haraldur Ragnhildur, þetta byrjar ágætlega þér í Íslandsmótinu í ár, 68 högg, ertu sáttu við það? Já, bara nokkuð sáttur, ég heila bara mjög sáttur. Það alltaf að finna nokkur högg, en þú veist, bara yfir alltaf var ég mjög ánægð með fyrsta ring. Hvernig leiðið svona þegar þú hófst leik í dag? Bara vel, gott veður og góð völlur hann að... Og spilamaskan, hún var nokkuð góð? Já, sérstaklega púttin, það voru mjög góður og hélt mig bara í leik. Þú voru ekkert verið stressaður neitt svona verandi Íslandsmeistari og farið í þannig mót svona sem Íslandsmeistari? Nei. Ekki neitt? Nei. Bara gaman í dag væntanlega? Já, þetta var mjög skemmtilegur hringur fyrir mjög skemmtilegur 5,5 hringur. Ekki sáttur með leikraðan? Nei, það þýðir ekkert að kvarta. Út með bara með efstu mönnum, líklega bara efstur eftir fyrsta hring, hvernig leggst það í því? Það bara leggst mjög vel í mig. Bara gaman að takast á við það. Varstu með ykkur ákveðin svona takmörk eða markmið fyrir hringin í dag? Ég ætlaði nú bara að fá 18 pör. Það var eiginlega bara markmið. Ég gaman spötunum það? Já, já. Þú veist, það duttur nokkuð bút, komið líka nokkuð bógi en þú veist, þannig er það bara. Það ekkert rosalega margir kynningar að spila undir pari, kemur það þér á óvart? Nei, ég var, þú veist, það eru hættur beggja vegna brauta, þannig að menn ekki á dræfinum eða þrjútrinu, þá geta alltaf komið mjög háskor. Og svo eru grínin hörð, þannig að það óþægilegt að slá úr röffi inn á því, þannig að þarf að vera braut, þannig að það kemur ekkert svo mikið óvart. Og endalega bara spenntur að halda áfram að leika morgun? Já, mjög spenntur. Markmið ykkur þar? 18 pör.